474. Naniwui chi mashengnamli ho. Network pa chi yurin nawui eina sāpammi jide. Network chi mashengmana naniwui chi. Check. Nawui eina sāyangra. Ai, ai. Kha ini device change sāki yo thākha. Cho, change sālu, no, chi pa chi shengmeili me. Okay. Shikha yao thākha. Oh, live sāhaira. Good morning, everyone. Zimiksho kathar samkaphang langmeida 2021 zingkum haokaphok eina arui rāshungda ngasorāmida khalei Varivarali ithum masotmise. Ithum kachichāwui khalei pam eina Varivarana ithumli ngasorāmi kahai thānrāmi khavai chiwui vang khalei pam eina masotmilaga, ithum program haophok khavai sāse. Langmeida Tangkhul Baptist Church online service li rāngarummida khaleiya katā khanganai ngasotnaobing kala shimkhur mi kachivali Tangkhul Baptist Church Bangalore wui ringkaphā welcome sāluishitdalei. Khokharum haophok khavai ithumna Varivarali masot khami laa hi Yurin eina Yaya Khalengna KKL number 401 hi anina sāmiranu, chiwui kupkahaiwui thili ina haokaphok seihā sālaga mathang mathang eina zatda khavai sāmansa. Yurin eina Yayala tāmidalei. Ithum kachichā khalei pamwui eina Varivarali seihā sāsa, ina seihā sāke. Lukhamashan leikashi khavāt makhaleiya sākhavā Varivara, nawui sāshap pangshap chi yanglaga khamor eina mahāngrarmana Varivara, langmeida phaningla makhuimana. Varivara nana ithumli leishilāk eina atam kachida yangkhami thānkhami theilaga Varivara kachangkhat kachungkha ningshiya. Aruila nawui kathem, nawui awor chi ithumli sangmilu. Theishing kakhui, phaptākhui kathei, langmeida nganākhui kathei chi ithumli sangmilu. Arui atam hitharan Varivara nawui pāng horsangli shitdalei. Ithumna nawui kharinga chi nganākida khalei hili, nganākhui kathei, phaptāshingkhui kathei hi nana sangmilu da. Varivara Jishu nawui Manglā Katharawui ming singda kapona. Mi avavali Varivara nana rāngasomilu da. Jishu Khrista nawui ming singda kapona. Amen. Special prayer program leidalei, arui atam hi ina ishiwui yaokahomali atam midalei. Seihā sākhangarum atam hi ishiwui yaokahomana khuimiranu. Okay, ningshihaira, ishiwui seihā hi masāranglaga ishiwui Psalmist khaniwui connection chi maringphāna thura, akhapa china change sāmihaolu. Okay, arui hili ithum special prayer akha sāngaiya. Ishi member ngasotnao kaikhana theidaleira. Ningreichon Keishing, kidney khani fail sāhailaga dialysis kasā ithumwui leishiya zarvu. Hi ikato Ungshungmi Keishingwui apreivana. Ani hi Kumram Baptist Church wui einana. Kidney khani fail sāhaoda iwui vang, iwui hospital li seihā kasā eina ngasoda ngārālaga, aja ngathor hi ani arui Ningreichon Keishing eina anaongalāva ramshong treatment khuikhavai unghaira. Arui hi journey perform sāda leira. Chieina aniwui shongzawui vang ithum seihā sākhami eina ngasoda, awui treatment wui vang ithum seihā sāmisa. Shimshong hi sākapai apong, free dialysis kathā sākapai apong lei chiwui vang eina, chishongpa chi thākha try sāki da unghaina. Ngathor airport li ina seihā sāmilaga hithāda ani hi zatkahaina. Chieina arui shongfali zatli lapai, mungshung lapai, aniwui shongza Varivarana chingri rithanungmikhavai, kala ungahākida khaleiya saikora Varivarana lumashanmikhavai, Ningreichon Keishingwui vang ithum seihā sāmisa. Ina phunchokta seihā sāki, nathum saikorana ichāwui khangathuma kali phaningmiserlu, seihā sāsa. Mikumowui mirin singkhamiya, reikhamataiya kasā Avā Varivara, arui pung atam hili leikashiya zarvu Ningreichon Keishingwui vang Proho nawui mingli ithum seihā sāmidalei. Phasāli kakhanang kachot leihaoda, awui kidney khani fail sākahai vang eina chotlāk eina Proho dialysis sālaga hili ngahālaga, Varivara seihā sāmamānlaga shimshong apong phākhami apong khalei thāda leida khalei vang eina shimshong unghaoki da, Varivara arui ngathor leikashiya naongalāva kala kazin akha zangda Proho shim unghaira. chingri eina Proho nana shim ungshung chaoda nana thanungmi khavai Varena nali seihā sāda lei. Shongfa lantangli haophok kapai, kaite kapai saikorana Proho nana makarmida, Proho shimkhur chili shim ungshung chaoda nana thanungmilu da nali seihā kasā eina ngasoda, shimshong unglaga treatment khui khavai ngarānda khalei katonga hila Proho nana khamong shokmi ngasāngasakmida, leikashi azarvali phasā chotlāk eina leida khalei atam tharan, dialysis sākida khalei katonga hila Varivara nana khamong shokmi ngasāngasakmida, tacham tarmeina Proho Varivara sākhuipai khavai nana somilu. Kala nawui matakhak kahaiya Proho khanong khareiwui sāzā khami chi leimida, ya Varivara sāpaiakha nana raichao khavai nawui lukhamashan tāshungmilu sai kaji hi ithum saikorawui seihā kasāna. Shimkhurna hikathā kakhanang kachot ngaphang haoda, Proho Varivara malung ringlāk eina khangathum makali nali chara tālaga seihā sāda khalei Proho nana shāmida, shimshong khaung hi eina Varivara phākhameiya program ngasālākranu. Agaharana hili masākapai vang eina hili leida lei. Awui ot kasā saikorala Varivara nana somida, preighar ngatei ngatāda pamkida khalei atam tharan, makaphā china chaka makhuilākranu, kha Varivara nana mayonmida, kali kali pamsālala nawui leikashi kharing masāmida, shimkhur chili Proho Varivara nana mayonmi khavai seihā sāmida leiko. Chingri ri thanungmida, Proho ngahākida khalei saikorala nana khamong shomilu, nana lumashanmida kharai khavān masamphang ngasakmilu da azarva ningrichonwui vang ithum saikorana kui mashun zangda, Proho Jishu Khrista nawui ming singda sokhami kapona. Amen. Amen. Okay. Ishiwui yaokahomali ningshihaira. Ithum members bingna continue eina ashiwui shimkhurwui vang seihā sāmisa. Arui atam hi lan seihā kasā atam ngasāsa hi, Kuirumva IB Shishakla atam hi tala ana lan seihā sāmiranu. Seihā sāsa. Khamiya Varivara, nava khamiya Varivara lāka. Ithumli okathuili nana chihorāmi. Kala Varivara okthuida khalei okathui alung hili ithumwui khavātla saikora nana shirinmida, Varivara aja rāshungda nana nawui naongarā ithumbingli nana nganaorāmida khalei saikorawui vang Proho nali ningshida masotmida lei. Varivara, aja zimiksho nawui naongarā kachungkhana Varivara wuklung chigatda lei, mirin chigatda lei. Langmeida Varivara nana somi kahaiya samphangda khaleiya lan chi Proho nawuili khuirāda lei. Varivarawui sharukna da ningtonglāk eina nawui pamli chigatda lei, Varivara nana khuimilu. Varivarawui lan makhami hiya Prohowui lan khangapon eina ngaraichāya kaji theishingkhuilaga, khangaponna pa chi masākhangaiwui vang eina Varivara nana ningmi kahaiya sāran chi sālākra da ningtonglāk eina nawuili khuirāda khalei lan Proho nana khuimilu, nana sāvaimilu. Kala Varivara nawui vang otram ngathada khalei church wungram reisang khavai apong kachungkhali shichin kakhuiya lan ngasāngasakmilu. Mathān chuchu mingai rereo eina mida khalei nawui nao saikorali nawui makhavāta sokhami tāshungmilu. Nali khamiwui ringkaphā khangama khangayam chi mirin peichaoda Varivara mazapda okthuingasakmilu da seihā sāda lei. Langmeida Varivara ithāda ngazanda mamirarmada khaleiya shimkhurbing, raonaobing saikoralila Varivara nawui lukhamashan leikashi tāshungmida, nali khamiwui ringkaphā chi Varivara samphangngasakmilu, feel sāngasakmilu da Proho nali seihā kasāna. Aja zimiksho shiki ana eina chigatda khalei, tithes khuirāda khalei, kala Varivara chimang maningla Proho iwui wuklung hi khuimilu, iwui mirin hi nana sāvaimilu da ningtonglāk eina apong ngatei ngateida wui da khalei saikorali nawui lukhamashan, nawui makhavāta sokhami tāshungmilu. Lan hi nana sorormida Varivara Apong kachungkhali shichin kakhuiya lan masāngasakmi phalunglu da, saikora hiwui vang, Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. John IB li ningshihaira. Aja ngathorwui pao khamathā hi ishiwui yaokahomana khuirāmira. Ana Barnabas the Encourager kajiwui maramli matuimira. Ana atam makhuiranglaga Bible pāmi hi Kuirumla Ramyo Phimwuivana atam khuimiranu, akup khaleoda ishiwui yaokahomana atam khuimiranu, mathang mathang eina khuisa. Kathara tui pāngarumsa. Otsak kapiksang 11 tuizā 24 eina haophokta 26. Barnabas hi Manglā Kathara kala shitkasanga pemting kahai kaphā mina. Kala Proholi shitkasang mi kachungkhala mataisangngasak hili Barnabas samphang kahai Anina chi sopamda mi shitkasangabingli Varewui. Ishiwui hi, aja hi network hi maringphāna thura. Thālala ithum kashap eina da khanglaga ithum da tākhavai sāsa. Aruiwui, ithumwui Bible pāmivana pākahai chi, line clear masāna thuda, ina akshida repeat sāmihaoke. Barnabas hi, Acts 11 wui 24 to 26. Barnabas hi Manglā Kathara kala shitkasangna pemting kahai kaphā mina. Kala Proholi shitkasang mi kachungkhala mataisangngasaka. Chiwui thili Barnabasna Saulli Tarsusli phāvai. Kala ali samphang kahai eina Antiochli thanunga. Anina chiwui church li zingkum akha pongchongri ngasopamda mi kachungkhali tamchithei. Shitkasangbingli Christian hokharei hi Antioch-lina. Arui ngathorla Tangkhul Baptist Church Bangalore wui online service li rāngarumda khaleiya leikashiya member kala katā khanaiwui eina rāngarumda khalei katongali, ina yaokahoma kasāda nathum katongali Khristawui mingli ringkaphāwui welcome sāluishitdalei. Varivarana ithumli lumashanmida, aja rāshungda ithumli thanrāmidalei, chivang ithum Varivarali ningshi matailāke. Kasā Akhava Varivarana ithumli mahorhaimane. Ithumwui online service hi Varivarana lumashanmiakha, kaikha katek khikha kapan maleiakha, next Sunday va ithum physical eina kakhavai ithum program sādalei. Government wui directive katonga chi yanglaga, ithum next Sunday liva ithumwui church li, UTC li, ithum physical eina ithum khorum ngarumkhavai kaji program sādalei kajila member saikorali kachithei sādalei, hivangla member saikorana seihā kasāli phaningungmiserlu. Arui ngathor hi Barnabas the Encourager, katom katheiya, katom khamiya Barnabas kajiwui apongli ina teokha nathumli iwui theikhui khani akha share sāngai. Olympic Games Tokyo 2020 ithum katongana yangrāda khaleiya games akhane. Interesting sālāk kahaiya games tarākha ngareodalei. Hili ina Indian wui medalist, bronze medalist, PV Sindhu, badminton khangareopa. A eina awui coach, Korean naopa, Mr. Park Tae-sang. Ani khaniwui khararchan hi ina teokha pāyang, kala ina aniwui YouTube lila pāya, kala TV lila pāya, aniwui hi teokha follow sāyanglaga interesting sālāk kahaiya, kala leishilāk kahaiya. Aja anina maikhayā samphang hi, partnership ya, katom ngarok vang eina, kathara kashokna. Chieina ina aniwui khararchan hi follow kasā atam tharan, Sindhu hi arui semi-final, Chinese Taipei nao Tai Tzu-ying kahopa hili ngareolaga, a mayuithu chieina Sindhu hi pura ning katat kahaina, ning teo kahaina, ning chot kahaina. Chieina a hi chaplaga khalei atam tharan awui coach, Mr. Park na ali hānga, Sindhu, game kupkahai maningranga, aruila vātfuiya, chieina aruila medal akha ngatanpaifuiya. There is a big difference between bronze medal and the fourth place, da ana hānga. Ning mateopaimana, game makupranga, da ana katom khami eina, a hi chara mithailaga ngayā chi pihaowa da hānga. Kala ngathor shong kathui atam tharan, a hi energize sālāk eina thuilaga bronze medal chi a thuikhangareona. Chieina ana chi yuikhuilaga bronze medal chi samkaphangna. Chieina chi samkaphang eina aniwui court li ringphānhaida awui coach li hak kasāwui khararchan katonga chi, amu katonga chi ithum katongana yangda thei. Khangareo atam tharan, kala ning kateo atam tharan, arui awui coach na kathākhala jiakha, ning mateopaimana, ning masuitāpaimana. Aruila game akha vātfuiya, aruila nawui best effort milu. Aruila maikhayā samphangpai da Mr. Park na ali katoma. Court li khangareo atam tharan, a Sindhu hi makhui atam tharan, teokha tense sālaga khangareo atam tharan, Mr. Park na awui coach na ali khi hāngkhala jiakha, aram se, Hindi tui eina a chi tamkhuida hānga. Aram se, yang, cool sālāk eina ngareolu, malung makatungnalu, yang, steady sālāk eina ngareolu da ana hithāda ali encourage sālaga, ani hithāda yuikakhui samphanga. Kala Sindhu hina first Indian woman to win two individual Olympic medals. Yang India li ana kharena medal khani, individual game li medal khani khui. Chieina aniwui khararchan hi kapā atam tharan, katom khami hina ning kakatat atam tharan, kayākha crucial sākhala kaji hi, aniwui partnership eina, aniwui katom khangarok, awui coach na matailāk eina Sindhuli katom khami eina, maikhayā samphangda aja ringphālāk eina coach pa chila, "Thank you, India. Iwui mirin hithāda experience masālākranga, ringphānai," da ana TV li hāngda khalei katonga chi ithumna thei yang. Hi hi katom khangarokwui atheina. Ithumna Bible li pākhayang atam tharan, Barnabas kaho mipāwui khararchan hi kapā samphanga. Barnabas hi New Testament Church wui early disciple akhana. A hi Levite naona, kala Cyprus khuwui einana. Cyprus khu hi Israel wui eina 60 miles shukha tāda khaleiya khuna. Barnabas kaji mingpho hi kachangkhat awui avāvana phokmiya aming maningmana. Awui ming kachangkhatva Joseph kajina. Barnabas kaji hi sākhangathabingna awui acham aram, awui mirin katonga hi ngayoyanglaga, a hi katom katheiya mi akha khangasāwui vang eina, ali Barnabas, yang, son of encouragement kajina, Greek tuina. Yang, chieina katom theilāk kahai vang eina, ali mingpho hi khamina. Ithumna Barnabas wui khararchan hi Bible li pākhayang atam tharan, Acts chapter 4 li first time ithumna awui aming hi kapā samphanga. Jerusalem church li Varivarāwui Manglā Kathara, Pentecost rāshoklaga, chiwui thili maron maron Jerusalem church lingkalaga, sākhangathabingna kala shitkasangbingna ringrumda khalei mirin katonga chi ithumna khayang atam tharan, iwui chi awuina, awui chi iwuina da katonga hi common pool sālaga athum shichin khangarum ithumna kapā samphanga. Khalalei yorngaroklaga makhaleiyabingli share sāngaroklaga hithāda ringkhangarumwui khararchan ithumna kapā samphanga. Chieina akha vāthaira kaji atam tharan leida khaleipa china awui chi yorshoklaga, kala hiwui khararchan hili Barnabasna awui lui yorshoklaga sākhangateibingwui pheili, cho iwui lui yorkhuiwui amanna, ithum katongawui darkarli shichinsa da khuirākhami chi, chili Barnabas kaji mingpo hi ithumna kapā First Samuel samphanga. Acts chapter 9 li pākatā atam tharan, hili matailāk eina Paulwui Saul da hokasāwui conversion. Yang, a hi Varivarali yangkashe sāda okthui kasā mirin eina, Varivarana ali tukkakhui, Jishu Khristana ali tukkakhui mirin. Hiwui khararchan hi ithumna kapā samphanga. Chieina hi kapā atam tharan, Paulwui mirin hi ithumna teomeikha khamachuk atam tharan, kala history background chi kaphei atam tharan, Paul hi Saul da hosai. Saul hi Pharisee jealous sālāk kahaiya rao akhana. Kala awui dharma maningla, kateibingli Jishu Khristana tamchitheida khaleiya paophao hi, paokaphā hi, hi paokaphā maningmana. Hi ithumwui dharmali against kasā, Jihudiwui dharmali against kasāna. Chieina hiva masāpaimara. Jishu Khristawui thikashura katonga ili sāthatphalungra da Saul hina hānlaga, Jishuwui sākhangathabingli phāthatlaga, tukkhuilaga, phātopshungli zanglaga, rekkakhareka mi akhana. Yang, ana Vareshiwui rimeikapta paokaphāwui vang eina manglā chikatmi kahai Stephen. Stephen hili tukkakhuili, nungkui hokathatli Saulwui role kachungkha zanga da hānga. Chiwui thili, awui thikashura, ali sāngarumda khaleibing chili drag down sālaga, shitkasangabing chili shim shimli zanglaga, ngakhunshoklaga, Jerusalemli ngakhununglaga, phātopshimli kazang, kala athumli kahāng manganā kasā kathat, athumwui shitkasang chi renounce sākhavai. Yang, Saul hina panglāk eina hithāda rekkakhareka rao akhana, kathāna akhana. Thangkhana hithāda sāshikhavai, hithāda rekkharekkhavai, tukkhuikhavai kazat atam tharan Damascus shongfali Jishu Khristana, Varivarana ali kahor kapshanlaga, ali chikuina kongli tāngasaklaga kahorna kapshanlaga ali tukkakhui khararchan ithum katongana shāi. Chi khipākhala da khangathing atam tharan, nana rekkharekda khaleiya Vare chi ina, Jishu Khrista chi ina da, awui pāng katonga chithei atam tharan, a chili mirin hamsanglaga, maron maron khararchan chi fast forward sālaga, a hi naodava Jishu Khristali khuisanglaga, Jishu Khristawui vang pingpanglāk eina otram khangatha, shākhi kasā kasai. Chieina a hi Jerusalemli hanunglaga, Damascusli ana paokaphā hi hāshoka, kala ana Jerusalemli hanunglaga, shitkasanga sākhangatha, shitkasangabingli mix up sākhavai athumwui group li ungzangkhavai kazang atam tharan, athumli accept masāthuwa. Yang, ali accept masāmana. Khiwui vang khala jiakha, a hi athang hāngkahai thāda Galatian li ana kakapi chithili, khare kachāng na Jihudiwui dharma zatlaga, Varewui church shimānkhavai kayākha sakta rekkharek sākhala kaji nathumna shāhaira. Dharmawui pongli, iwui tholabingwui ngachaili, ina ningsangmeikapta, awo ayiwui khangachāli phaningsai, ina phaningsai. Kala Corinth lila ana khi chithi kapikhala jiakha, 15 wui 9 li, kachapao kachatabingwui ngachaili, i teomeikapa, ana kahāngna. Chieina iva hithāda rekkakhareka miyur sāsā jina. Chiwui vang eina iva pao hāshok zatlaga, hithāda rekkharekta kazat atamli, Varivarana hokhui, Varivarana hokhui atam tharan, ina Varivarawui vang shākhi sāi, yang, Varivarawui vang shākhi sāi, kha sākhangathabing china ali accept masāmana. Khiwuivang khala jiakha, a hi sāshilāk kahaiya akha ngasāhaoda, ali mina mashitsangmana. Chang, ali mina mashitsangmana. Chiwuivang eina athumna, awui presence kharā atam tharan, athumna ali ning maonga. Khiwuivang khala jiakha, a hi Stephen li sākathat chila phāzanga. Chieina aja awui sākhangathabingli hithāda sāshikhavai kharā kasā atam tharan ali accept masārarmana. Hithāda atamli Barnabas hina rālaga, panglāk eina khi sāi. Ana khi sākhala jiakha, leikashi ishi ngarābing, mai, Paul hi atam akhali hithāda chakshilāk eina zatkasā mi akhalāka. A hi Vareshibingli rekrekda khalei chi phālāka. Kha Varivarawui lukhamashan manga eina Damascus li ali Varivarana hithāda samphanga. Chiwui thili ana Damascus lila panglāk eina Varivarali ana shākhi sāi. Kala ana ara Jerusalem lila ana hithāda shākhi sālaga, a hi ithumwui mi ngasākahaina da Barnabas na Paul li nganingmilaga, sākhangathabingli introduce sākhami manga eina, sākhangathabing china ali hithāda accept kasā samkaphangna. Chieina athumna ali khuikasang kahai atam tharan, athum ngasolaga sakruma. Athumwui Saulna Jerusalem li unglaga, sākhangathabingli, Bible Acts 9:26 li hāngkahai, sākhangathabingli ngarumkhavai khangarān sāi, kha athum saikorana ali ngacheehaowa. Kaja ala sākhangatha akha sāhaira kaji mashitsangthuwa. Acts 9:27 li pākahai atam tharan, chiwui thili Barnabas na pao kazatbingwuili thānvālaga, ana awui khuiram khavāli kathāda Proholi thei, kala Prohona ali kathāda ngazek khala kaji athumli hāngchithei. Chili hāngda, Saulna kathāda Damascus li Jishuwui ming singda pinglāk eina pao hāshok khala kajila athumli hāngchithei. Chitharan atamli sākhangathabing eina Paul li accept sānao jina. Accept sākahaiwui thili Barnabas eina Paul hi ngasoda Asia Minor li, chi aruihonwui Asia Minor hi khayang atam tharan present Turkey, aruihon Turkey da leida khaleiya ram chili ani hi paokaphā hi hākashokna. Pao hi hāshoka da hānga. Chieina ani hi hithāda Varivarawui paokaphā hi hāshokda khalei atam tharan, Jerusalem lila ani hi panglāk eina Varivarawui paokaphā hi hāshoka. Jerusalem li ani paokaphā hi hāshokda khalei atam tharan, Varivarana anili shichinmilaga, matakhak kahaiya kachungkha sāi. Chieina hili matailāk eina Jerusalem li shitkasangabingna anili yangkālaga, anili sakrumsai. Antioch wui khararchan hi Jerusalem li leilaga shāi. Antioch wui khararchan hi kathāda shākhala jiakha, Stephen li sāthat kahai atam tharan, shitkasangabing hi scattered sāhaowa. Rekharek hi marnā kahaiwui vang eina shitkasangabing hi chayang haowa. Kala athumna apam hi ngatei ngateida yamvālaga, even Antioch vāshungda athumna yamvāi. Kala yamkhavābing china Varivarawui paokaphā hi kazatpam kachivali athumna hāshoka da hānga. Antioch hi Seleucus I Nicator hoda, a hi Alexander the Great wui general da hānga. Ana phākashoka khuna da hānga. City na da hānga. Chieina hili arui Cyrenius eina Cyprus wui mibingna paokaphā hi hākashok atam tharan, Gentiles naobing hi, Greeks naobing hila Jishu Khristawui paokaphā hi receptive sāhaowa, khuisangngai haowa. Chieina Jerusalem li Paul eina arui Barnabas hi leida leilaga Jerusalem li pao hi unghaowa. Antioch lila Gentiles naobing hi Varivarawui paokaphā hi hithāda khuisangngailāk eina leida lei kaji pao shālaga, Jerusalem wui church na Paul eina Barnabas li thākha nani vāulu. Nani vālaga, chili vātamchitheikhavai Yang, anili, aruiya Barnabas li chihovai. Barnabas li, Barnabas na vālaga Paul mazangmana chili. Barnabas vālaga chili, paokaphā hi vāhāshoka. Mi kachungkha paokaphā chi khuisanga. Kala Barnabas wui mirin hi ngayo yanglaga, Barnabas li athumna saklāk eina khui. Ithum Bible pāmina pākahai, Barnabas hi Manglā Katharana kapema, kaphā khamashunga kapema, ali ngayo khayang atam tharan, mibingwui ningli ringkaphā khamathān kachungkha samphangda, Barnabas li yangkālāk eina, saklāk eina khuida khalei atamna. Kha hitharan atamli Barnabas na Paul li ani mangayurthuda Paul hi Tarshish li unghaowa da hānga, khiwui vang khala matheimana. A hi khangatei maramwui vangla, shimkhurwui vangla, or maningakha ngachang zathaida ngasāmhaoki kajila, maningakha chili otram ungthuiki kajila, khiwui vang khala matheimana. Kha Antioch li Barnabas na otram ngathalaga, Paul li darkar sāhaoda, ana Tarshish li unglaga, Paul li unghokhuilaga Antioch li thanrāluishita. Antioch li thanrālaga, anina chingama kapongda, Varivarāwui paokaphā hi anina hāshoka, kala mirin eina ringchithei. Yang, Paul li thāda chingama kasakrum ngaina, Paul na hiwui eina shitkasang mataimeida Varivarāwui paokaphā chi hāshok mamānlaga, a khalattala Varivarāwui Manglā Katharawui sāri sākhuilaga, yang, hiwui thili pingpanglāk eina otram ngathakahai khararchan ithumwui Bible li kapā samphanga. Chieina anina matailāk eina Antioch hili Varivarāwui paokaphā hāshokda khalei atam tharan, mibingna aniwui mirin ngayo yanglaga Jishu thei. Aniwui kharinga chithi akha sāda, Second Corinthians li hāngkahai thāda, kharinga chithi akha sāda anina ringkachithei manga eina, Jihudibing mang maningla, kha ma-Jihudibingla, yang, chi Gentiles naobingla, Greek naobingla, Varivarāwui paokaphā hi, Jishu Khristawui paokaphā hi receptive sālāk eina khuisanglaga, athumla Vareshi sāhaowa. Vareshi kasā hi chungsang mamān, chungsang mamān kaji atam tharan, mibingna athumli khi hāngkhala jiakha, Jishuwui athishurda khaleibing hili Christians kaji hi, Vareshinaobing kaji, rimeikapta Christian mingpho hi Antioch wui church li kaphokna. Chieina hi thotchan hi pākhayang atam tharan, Barnabas wui mirin hi matailāk eina, Barnabas wui mirin hi ngayo yanglaga, Paul aniwui mirin hi ngayo yanglaga, Jishu theihaoda, kala anina ringchitheida khalei, aniwui athishurda khaleibingwui mirin hi ngayo yanglaga, anili ngayo shurda khalei mibing chila, aniwui mirin ngayo yanglaga, kala anina Jishuwui mirin ngayolaga, hithāda reflect sāmamānki theilaga, athumwui kaphā khamashung theilaga, ai hibing hiva Jishu Khristawui thikashuralāka. Athumwui mirin mashunglāk eina ringda khalei, Manglā Katharana puida khalei, katonga hi yanglaga, Varivarāwui thikashurabinglāka da, mingpho hi, Vareshi kaji hi Antioch hi church li rimeikapta hi mingpho hi khamina. Zingkum akha kupkahai atam tharan, anina Jerusalem li hanunghaowa, kala chili John la kaho, Mark la kaho, Barnabas wui cousin kaso kaphā, a hili ngasolaga athum chi hanunghaowa. Chieina Jerusalem li ungkahai atam tharan, Paul na awui first missionary journey zatkhavai vang eina Barnabas li hokhuilaga, kala anili ngachonkhavai Mark li hokhuilaga athum hi zata. Barnabas aruiwui Jerusalem wui eina athumna kazat journey hi apam tālāk eina khavāna, 1400 miles da hānga. Chieina hi kilometer maningmana, miles na. Apam tālāk kahai hi athumna pheina zatlaga, Varivarāwui paokaphā hi hāshoka. Pao hi hākashok atam tharan, rek kakharekna, athumli kacheina, manu kashina, kala athumli henkasai, khikha athum samphanga. Chieina Lystra kaho khu chili kavā atam tharan, Paul li athumna tukkhuilaga, ngalungkui eina honlaga, thamlaga, thihaira da, chakshilāk eina thammihaokida, a hi thihaira da Paul li nothailaga athum hi thikasā kahaina, yankashiyabing china thihaira da khuilaga ali raithā kahaina. Chieina Mark hina hikathāwui experience katonga hi encounter sāserlaga i hi marar phungra da hi awui avali Jerusalem li a hi yāmunghaowa da hānga. Chieina Paul hi kha Varivarana lumashanmida mathimana. A hi ringunga, ringunga. Kala Mark la yāmunghaira, anili nothailaga yāmhaira shālaga Paul hi maringphālākthuiya. Chieina Paul hi, Paulna Mark li khi kathāda khuikhala jiakha makānkhanā mina. A hi shitkasang makhaleiya. Hikathāwui kasak kapai kharā atam tharan ngachonki majila, hithāda yāmngai da Paulna Mark li chakshilāk eina khuihaowa. Chieina athum hi Jerusalemli hanunglaga, chili ungpamlaga, kakhane journey vāluikhavai program kasā atam tharan, Paul eina Barnabas khangasan atam tharan, Paulna khi hāngkhala jiakha, aja hiliva Mark li mathānphungpaimara jihaowa. Kha Barnabasna, ai, thānphungsa da hānga. Chieina ani hi vang eina mamayālākthuwa. Acts 15 wui 38 pākhayang atam tharan, Paulna ali, kha Paulna ali mahokaphungna phāmeira jihaowa. Khikhalajila ana anili Pamphyliali nothailaga otla masāngarumlākthuwa. Chieina hikathā yāmkahaiya mibing hili mathānphungpaimara kaji vang eina Barnabasna ani hi Acts 15 wui 39 azing hili pāda kha chili ani ngaphatrei haoda pāngarok haowa. Mark wui issue hi vang eina ani khani hi ngatei ngateida zathaowa. Barnabasna Mark li thangkui phunglaga, thangkui phungda marikhongli tongphungda Cyrus li vāhaowa. Chieina Paulna Silas li thānphunglaga ngateida shongza chi ngateida thuikahaina. Khararchan hi pākhayang atam tharan ninghai malāk kahaiya. Paul eina Barnabas hiva mangapakpaimana. Kha Mark wui vang eina ani hi ngapak kahaina. Hili munlāk eina khayang atam tharan Paulna Mark wui acham aram mi theilaga, ai, ali second chance mamipaimana, hikathāli mathānphungmipaimana da ana ali katat kahaina. Kha Barnabasna khi hāngkhala jiakha, chi maningmana. Ali thānphungsa, sokhami ngasāra. Mikumo khangachāna, accident ngaisālala, sai, thānphungsa. A hi aniwui vang asset ngasāra da panglāk eina hānglala, Paulna masāpailākmara jihaowa. Chieina khararchan hi thāda machukyang atam tharan, Paul wui weakness thaklāk eina hili leisai. Khiwuivang khala jiakha, Paul hi mi khayumana. Chakashiwui shong eina hāngsa jiakha, Paul hi Vareshibingli rekkakharekana. Paul hi mina mashaki sālaga court li Vareshibingli witness sākhamiya, kala phatop shimli tuksanga, kala shaokathata mina ya. Kha ali Barnabas hina nganingmida, chaka chakshi sālala, ali nganingmilaga, ali Varewui otram khangathali thāda introduce sāmida sāngarumma. Paulna katonga chi malailaga, Markna akashida hatkahai chiwui vang eina mahuimimara, mapheomimara, hikathāliva khanishida mashimara da understand khuikahai hi Paulwui weakness kakang sāsai. Kha Paulnava hithāda phaninga, kha Barnabasnava mibing hili ning katiao atam tharan ning hakmasaka. Mark hi Barnabasna hithāda mahokhuisāsi kaja, a hi shimānkahaiya mi. Kala Markwui khararchan ithum mashālui kaja atam ngasāra. Kala ithumna hāngngai thāda, Paulliva Barnabasna panglāk eina mi sākathāda mi khayuma sāsālala nganingmiya. Kala Antioch li ana Tarsus li vākahai atam tharan, awui picture matheilui kaji atam tharan, vāhokhuilaga, phāvālaga, ali vāhokhuiluishitlaga, Antioch li thanrālaga, sokhamiya kathāna kasā ngasakluishita. Kha aja Markna akashida mistake sākahai chiwui vang eina, hatkahai chiwui vang eina, hithāda sense ten kasā hi, Paul eina Mark, arui Barnabaswui difference. Barnabasnava ali second chance mingayi da, ana ali thanphunglaga, ali ngasoda missionary journey perform sāi. Chieina hithāda kasā atam tharan, Mark hila ningkhuilaga, Varivarali theishingkakhui mirin chi alungli worthy sālāk kahai rao akha sāda Varivarali otram ngathāhaowa. Chiwui vang eina ithumna gospel kapā atam tharan Markwui gospel da zangda khalei chi, Barnabasna katom khami manga eina chithāda kharāna. Paul la naoda khi realize sākhala jiakha, mirin katonga hi ngaheo khayang phaningkhaung atam tharan awui stand chi nguihaira da a realize sāi. Barnabasna kasā hi mashunga. Mark hi ara mitharwon haira. Ina phaning kasā chi i nguihaira da ana realize sālaga, Paulna awui chithi Philemon wui verse 1:24 li kakapi atam tharan, Mark li, Philemon wui chithili ana Mark li kathāda introduce sāmikhala jiakha, iwui fellow prisoner ko, ili saklāk eina phatop shimsanghai atam tharan, paokaphā chiwui vang eina ili narshimsanghai atam tharan, Mark hila mang mayamlākla, masanunglākla, ili ngasolaga phatop shimli kazanga, ili sakrama fellow prisoner ko, chieina ali mathāda nathum yangmilu da Philemon li ana hithāda, mathālāk eina Philemon li ali hithāda introduce sāmi. Colossians 4 wui 10 li pākhayang atam tharan, khi hāngluikhala jiakha, Colossian naobingli, Mark wui maramli nathumli hānghaira. A rāsākha mathāda samphangmilu. Dang, you have received instruction about him. If he comes to you, welcome him warmly. Dang, mathālāk eina samphangmilu. Mark hi a kazang mi ko, Paulna awui vang ara nganingmi chire. Kala Timothy li, 2 Timothy wui 4:11 li pākhayang atam tharan, Paul wui mirin kupkida nganai kahai atam tharan, dang, awui asal lamshong, ana Timothy li kathāda letter kapikhala jiakha, Luke mangna ili ngasopamda lei. Mark li ngasorālu. Ana iwui ot kasāli ngachonmilāka. I ali darkar sālāka. Mikumo hi khangachaina asal lam kala thiura kaji atam tharan, awui close sālāk kahai mibingli ngathinga. Hoi ngathinga. Paulnala ara awui asal lam hi Mark wui kankhana theilaga, Mark wui aman kasak theilaga, dang khi hāngkhala jiakha, Luke mangna ili ngasopamda lei, Mark li ngasorālu. Ana ili ot kasāli ngachonmilāka. Ali darkar sālāk haira. Hāngda khalei katonga hi khayang atam tharan, ana atam akhali reject sāi kasā chi, Barnabasna encourage sāmilaga, dang katommilaga, Mark li vākaho atam tharan, Mark la mashoilākla, ai Paulna ili mangasongai kha ina khi khuilāk kida mavāmara, nani vāhaolu da a hāngda leira. Kha Mark li Barnabasna encourage sāmilaga, katommilaga, chi maningmana i kato. Rālu, ini ngasovāsa da, awui katom kathei, awui tui kashim, tarān khamathā china ali convince sāwuilaga, khangaso atam tharan, Mark hi Varewui wungramwui vang matailāk kahai khutlai akha ngasālui kahaina. Chieina Tertullian kaho historian paina, church historian paina khi hāngkhala jiakha, Barnabas wrote the epistle to the Hebrew. Hebrew wui chithi hi Barnabasna kapina da Tertullian na hānga. Chieina ithum aja Barnabas kathā khamiwui vang, ithumli ngayo yangkhavai Bible li sangmihai chiwui vang, ithum Vareli ningshisa. Kala athang hāngkahai thāda, Antioch li Vareshiwui, Vareshinaobing da rimeikapta Christian wui ming pokhami hi, Mark wui mirin ngayo yanglaga, Bible li sangkahai Mark hi Manglā Kathara kala shitkasangna pemting kahaiya kaphā mina da hāngkahai chi, awui mirin ngayo yanglaga, ali sakrumda khaleiya mibingwui mirin ngayo yanglaga, Barnabasna influence sākahaiya mibingwui mirin hi ngayo yanglaga, hibing hiva Jishuwui amahā, Jishuwui mirin ringda khaleiya mibinglāka. Chieina hibing hili Jishu Khristawui thikashurabing da kaho chi chieina kharāna. Chieina ithumna hili phaningungki kaji pava, Barnabas va miwui thuikahai chili, ava chili pheiching sālaga mili bichar masāmana, kala mili mayangmana. Paulna chak kachak si sālala, Paulna mi sāda sālala, innocent bingli ana phatop shim zanglaga, mina mashakti shakti milaga, malung khuina thamthat sālala, Paulli ana accept sāi. Barnabas hi chiyākha khamathā, chiyākha Varivarāwui leikashi, Varivarāwui mikyan eina thiyang mi akha ngasāi. Markna chithāda hathai sālala, ai Markna akachang maningmana da ali kick out sākahai pa maning. Markli vāngamui khuiluishitlaga, sāmathāmilaga, ali mi akachang akha masākhangasak. Varivarawui wungramwui vang haklāk eina, yang Barnabas wui khararchan hi ithum chili naoda va ithum khararchan hi tarākha mawui mashāluimana. Kha Mark wui, Paul wui khararchan kachungkha shai. Mark wui background li nganinglaga, athumli shinon kailaga, ava background li nganinglaga, athumli masot hi pingmasaka. Kha Varivarawui record liva, shinon kakābing haklāk eina lei. Khiwuivang khala jiakha athumli chikathā mibingwui manga eina Varivarawui wungram hi tekmateingasakna. Chieina leikashiyabing, arui ngathor ina nathumli ngahānngai ba, nawui mirinli Barnabas, nawui mirinli Barnabas zangda leila? Do you have that Barnabas in your life this morning? Nawui mirinli Barnabas kathā katom katheiya, dang, mi akha ngasāda leila? Avāva akha sāda, avāva akha sāda, naongarāli katom katheiya avāva ngasāda leila? Church wui khararnao akha sāda, member bingli katom katheiya, dang, naongarā, kathānabing, khararnaobing ngasāda leila? Ithumwui church li mi kathar rākakā atam tharan, ithum mathān sāsup eina welcome sākhuilaga, ali comfortable sāngasaklaga, ithumwui fellowship li rākazangwui ringkaphā khamathān theingasak leiakha, maningakha kathar rākazang atam tharan, dang, ali ngateihāng eina ngayo yanglaga, ali ngashan yanglaga, dang, ithum tālāk eina, lāchaham eina, hithāda treat sāda leikhala? Ithum member akhawui alungli khanang kazā kahai atam tharan, ringshi kahai atam tharan, ningli chot kahai atam tharan, kaphaning kai kahai atam tharan, dang, manglāwui kazāt kazā kahai atam tharan, ai chiva ithumwui lookout maningmana. Dang, church wui lookout maningmana da phaningda leiakha, church va thāda kālaga four corners li kālaga thāda chili seihā kasā chili masot kāmilaga thāda kupka china kuphaira da phaningda leiakha, maningakha church wui role va okathui kyang kharei hili, ithumwui okathui hili, ithumwui playground hili, hili ministry chi hili leida khuida leikhala? Aja nawui sakramabing khanang ngahuida khalei atam tharan, ithum overlook sāda leiakha, maningakha ithum katom mida leikhala? Ithumwui atam spend sālaga, katom khami hi, tui eina katom khami wui part lei, lan eina katom khamiwui part lei, darkar kasā chi athishurda, or maningakha khanang ngahuida khalei chili, nawui just your physical presence. It makes a lot of difference. It speaks volumes. Nawui thāda physical, iwui thāda physical, dang, khanang ngahuida khalei pa chili ngayur pamlaga, ali thāda touch sākhamila pai, dang, awui ngalemli pamlaga identify kasā chi, it speaks volumes. It makes a lot of difference. Chi darkar sāi. PV Sindhuna semi final ngareolaga makhui atam tharan, awui ashā katonga kuphaira. Zingkum 5 train sākharā katonga dash to the ground. Dang, kuphaira, akhum sāhaira da ningchot eina leida khalei atam tharan, awui coach na, Sindhu makupranga, aruila bronze leida lei. Aruila game kupkahai maningmana, da ali kakatom manga eina, shitkasang chi masangkhuiluishitlaga, awui spirit chi boost up sākhuiluishitlaga, yang, ana khangareo eina medal samphangda, ani khani ringphālāk eina hanunglaga, India na, yang, Prime Minister eina thuilaga, yang, ayarnao rāshungda grand reception milaga, anili thāda khangkāda khalei katonga hi. Yang, awui coach pa china, ai nali na hithāda tamchithei, akachang maningmana, na hithāda kharar sāsa kaja chili kuphaira. Kha coach pa china, awui khangwui mistake sāsālala, aram se, aram se, ngaironda, cool sālāk eina ngareolu da, ali katom mi, katom mi china. Aniwui eye contact katonga chi yanglaga, coach na ali katomda khalei, ali shitsangda khalei chi theilaga, awui ningli shitkasang masangkhuilaga khangareo eina khuisangkaphangna. Yang, chithāda sāda, aja ithumli, Vare ithumbingli, chikathā kakatom role ngareongasakngai. Ithumna encourage kasāwui opposite word akha, chiya khikhala jiakha crab mentality. Khairewui ningphaning da akha lei. Khairewui ningphaning hina khikhala jiakha, khaireo hi ithumna tukhuilaga bucket li sangkahai atam tharan, ngawokahai sāra. Chieina ngawokalaga akhana thāda kānmanlaga, kashungki jihaira kaja atam tharan, akhapana hili kāngakhunlaga, akhapana hili ngakhunlaga peo sāda ngakhuntāhaora. Akha kashungrāla kaja atam tharan ngakhuntāhai, ngakhuntāhai. Makāngasakmana. Crab mentality. Chieina aja ithumwui church lila hi makhalei maningmana. Ithumwui shimkhur chinaongalila hi makhalei maningmana. Ithumwui yurlila hi makhalei maningmana. Ithumwui jati jati khaingaroklaga, area khaingaroklaga, ishi ashi khaingaroklaga, ngakhun tāngarokda khalei vang eina. Yang, ithum Khristali yanglaga, ithum otram ngathakei machila, Khristali yangkalaga ithum saklumkei machila, ithumwui hikathāwui, yang, ning teolāk kahaiya, mashulāk kahaiya, yaromai da sālāk kahaiya ning phaning eina wortam tarākha tamkhui sālapai. Kha hikathāwui mashekhairara kava educated fools na dang. Chieina hikathāwui mirinli ringda khalei, chiwui vang eina aja ithumwui society lapai, ithumwui church lapai, ithumwui yur lapai, dang, makāla ngakhunda hai, makāla ngakhunda hai leida khalei hi, hiwui vang einana. Chiwui vang eina aja ithumwui society, ithumwui church, ithumwui yur, ithumwui shimkhur semkāluishit khavai vang, aja naongarāna avāva ithumli yangkāda lei. Society semkākhavai kathānabingli yangkāda lei. Church chang member makathukabingna, chang, ya, ngachonmi khavai maleimala, katommi khavai maleimala da khangathum makāli ngahuida khalei atam tharan, katom khami darkar sālāk eina kahaoda khalei atam tharan, na i Barnabas wui role ngareoda leikha, maningakha chiwui tungli, kachotwui tungli tui hāngrorlaga, chang, nangthak sāda leikhala chi ithum machuksa. Chieina tangkhamangwui eina khanaowali, tangkhamangwui eina kahorli phashok kahaiya Varewui naongarā kasāda, ithumli Varivarana shinon kakā, encourage kasā, Barnabas kathā shinon kakā, ngakhun katā pamina shinon kakā sāngasakngai. Antioch li Barnabas wui mirinwui vang eina, Antioch wui Vareshibing hili, Jishu Khristawui thikashurabing hili, Jishu Khristawui thikashura Christian da mingpho khami thāda, aja Tangkhul Baptist Church Bangalore li leida khaleiya member ithumwui mirin einala, hibing hiva Jishu Khristali thikashura, Jishu Khristali yangkālaga thikashurabing lāka da ithumlila chikathā khamathā title khamiya church ngasākhavai ithum sāsa. Chithāda kasā atam tharan, ithum Tangkhul Baptist Church Bangalore mang maningla, Tangkhulnao ithumbing, Vareshi ithumbingna hithāda chikathāwui khalei pamli, chikathāwui ning phaning phaninglaga, nana ina mirin kharing atam tharan, ei, hipa hipa Jishu Khristawui thikashura lāka da ithumli recognize sālaga, kazingramli khaleiya Avāli, makatheiya, Varivarali makatheiya miyurbing chinala masotmilaga, hithāda magnet thāda ngakhunrālaga, Varivarawui ming tektengsaka. Chieina aja arui ngathor ithumli Varivarana message mida khaleipa, nawuili Barnabas kathāwui katom kathei sharuk chi mazangli khala da ngahānda khalei atam tharan, ithum yaowui ngahānkā kashapa, Varivarawui naongarāwui ngasākhavai ithum sāsa kaji arui ngathor ithum saikorali share sāngaina. Nganākhui kahai manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen. Yaokahomali kachungkha ningkashi mida lei, ana aman saklāk kahaiya tui, katom katheiya kajiwui maramli mathālāk eina tammihaira ithumli. Kajiwuina katom katheiya kaji hi sāthei khavai hotnāsa. Yaokahoma nawui shimkhurli, Bangalore li rākapam eina ringkaphā khamathān chingri kahai chi atam kachida samphangranu kaji hi ithum members bingwui seihāna. Online service li rāngarumida khalei, langmeida service li sharuk khuimi kahaiya nathum saikorali Varewui sokhami kala ringkaphā chi songasāranu. Arui ithumna ngazang khavai kakup laali 222, 222 hi ishiwui choir khanili, Yurin eina Yayali chāmluishitda lei. Anina sākup kahaiwui thili khangacham seihā kala haptali zatvākida khalei sokhami seihā hi ishiwui yaokahomana sāmiranu. Nawui ngaso kapambingna Jishuwui khamashung hi, nawui eina theikhui khavai alung ayar tharngasaklu. Nawui eina theikhui khavai Jishuwui khamashung hi, kazat kakar pangkachida, Amen. kapli kasā khamayangda athumna theikhuipaira. Namashupam chitheishapda nawui eina theipairala. Nawui eina theikhuikhavai Jishuwui khamashungli kazat kakar pam kachida hāngmilu. Nawui eina theikhuiranu. Kayākha ringphākahai haora, khamataiya sāhaikha. Kazingramli samphang thangkhon, nana phākakhui athumli. Nawui eina theikhuikhavai Jishuwui khamashungli kazat kakar pam kachida hāngmilu. Nawui eina theikhuiranu. Khristali ngasoda hura, tangkhamang makhavaira. Apam chili rāserkhavai, nawui eina theikhuiranu. Nawui eina theikhuikhavai Jishuwui khamashungli kazat kakar pam kachida hāngmilu. Nawui eina theikhuiranu. Ithum kakup seihā masāranglaga, latluida remind sādalei. Next Sunday va ithum UTC li samphangkhavai sāsei. Chieina next Sunday va ithum physical sāda ithum katonga ithumwui church, United Theological College li ithum chili samphangsei. Ina next Sunday va ithum hithāda online eina samphang pam maningla physical eina ithum samphangkhavai sāsersei kaji hi iruili latluida remind sādalei. Kupkhavai seihā sāsei, seihā sāsei. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, ningshi matailāka. Phākhamataiya ngathor nana ithumli samphangngasakda, Proho Varivara, nawui naongarā ithumbingli hithāda khorum khangasak, ithumli pandemic wui vang eina Proho ithum mashā masamphangrar hithāda Zoom wui, YouTube wui through eina ithumli hithāda samphang khangasak saikora vang Varivara ningshilāka. Proho nana ithumwui seihā kasāla ngahānkāmi mamanda, rārada khalei Sunday liva ithum physically, Proho Varivara, ithumwui church li samphangkhavai ithum langtin sāhaira. Chiwui vang Varivara ithum ringkaphā eina ithum ngashanvāda ngaraidalei. Ithumli phākhamataiya atam chi nana samphangngasakmilu. Kala hithāda Proho kakā eina, Proho Varivara ithumli pandemic china ithumli maphanolākaranu, ithumli masheikhutlākaranu. Nana ithumli ngākmikhavai Varivara nali seihā sādalei. Arui ngathorla, Proho nana leishilāk eina ithumli, nawui church hiva katom katheiya church ngasāphalungra ko. Nawui thikashura ithumbing hi, Proho Varivara Barnabas thāda katom katheiya mipho ava ngasāphalungra ko da leishilāk eina nana ithumli vaomalan khami saikora chiwui vangla Proho nali ningshida masotmidalei. Shākhui kahaiya manglā saikorana I aja Barnabas kathā chi, iwui ningli zangda lei kha mazangmada lei khala, i Barnabas wui role ngareoda lei kha, maningakha crab mentality, ngakhun katāwui eina ithumwui iwui khamataiya asā kavāt mirin sāda lei khala da ithumli ngayo yangkhangasak saikora vang Vareli ningshi, shākhui kahaiya manglā saikorali, nawui manglā china minister sāmida, ithumli Varivarana tamchitheimilu, kala Varivara hapta hi nali seihā sāda lei, irara kishokra makatheiya haptana, okathuina, mikumo mirinna. Chiwui vang eina, Proho nana shirin miluishitlu. Nana ithumwui mirin, nana phāri miluishitlu, thān miluishitlu, na mazangakha ithum ngacheeya. Na mazangakha Varivara ithum morei sāluira. Chiwui vang eina Varivara ithumli, nana khangmathotmida, nana ithumli chichen zatmida, ithum mangli machihoila Varivara nana ithumli tharu zatmilāklu. Proho ot kasābing saikoralila nana somida, Proho, tacham tarmai ngasakmilu. Business sāda khalei katongalila Varivara, tacham tarmai ngasakmilu. Sokhami khamong shomida, ngarumsangmilu Varivara, athei khamathei ngasāngasakmilu. Office kāda khalei saikoralila, Proho mangā vang sāngasakmilu. Kadam kashiwui field li zatda khaleiya naongarā saikoralila, Proho Varivara nana somida mangā vang sāngasakmilu. Varivara nana lumashanmida, apong ngatei ngateida nali otram ngathāda khalei ithum saikorali, shimli pamsālala, office kāsālala, kayāng khare okathuili ngapuli zatsālala, nawui ngayur khami chi alungli, nawui kahor chi alungli, ithumnala ning kharikta zatda, sokhamiya mirin hapta ngasākhavai nana somiserlu da Proho Varivara nali ringkaoda nali seihā kasāna. Proho arui online wui service li katā khanaiwui eina, Proho rāngarummida khaleiya ngasotnaobing saikorali Varivara nana somiserlu. Hithāda leishilāk eina hithāda rāngarummida khalei katonga hi, Proho nawui ningyāng khaung ngasāranu, athumwui mirinlila nana somida reikasang ngasāranu. Zimiksho ithum saikorali nana somiluishitlu, service chingri rikupsang khangasakwui vang ningshihaira. Saikora hi Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Cho ningshilākser haira. Khanao haptali ithum ringkaphā eina ithum UTC li samphangsa. Katongali Varena.